call the Honourable Member Te Ururoa Flavell. Tēnā koe. Tēnā koe Mister Speaker, tēnā tātou katoa e te whare. Me pēnei rawa te tīmatanga mai o taku kōrero i tēnei ata, Tēnei te ara kei runga ko te aro o tēnei tipua, ko te aro o tēnei ariki, ko te aro o tēnei matua iwi. Ko te aro o Ranginui e tū nei, o Papatuanuku e takoto nei. Ki rarau iho rā a Tapuae o Tāne, tēnei te pō nau mai te ao. Koia rā e rongo whakairia ki runga, tūturo whiti whakamaua kia tīnā, tīnā hui e, tāiki e. Ā, me pēnei rawa te tīmatanga mai o taku kōrero kei aku rangatira kua haramai i Te Tai Tokerau, ā, i te, i te mea he rā hou, he ao hou tēnei i te rā nei, kua puta, kua puta mai koutou i te pō ki te ao, ā, kua rongo nei koutou te āhuatanga o tērā whakataukī kōrero. Haere mai, haere mai, haere mai. Tēnā koutou me ngā mate kua heria mai ai e koutou i tawhiti kia eke mai ki roto i ngā pakitara o te whare nei. Kei wareware a tātou, ā, ko te āhuatanga o ā tātou mate e tangihia nei e tātou i tēnei wā. Nō reira waiho rātou kia moe kua tae mai koutou i te rā nei, haere mai, haere mai, haere mai tae rā anō ki a koutou kua tatū mai anō hoki, ā, mō tēnei rā, nō koutou te rā. Nā, ko te mate o te tangata whakamutunga, Ā, ki te whakatakoto i tana kōrero, kua whānakohia wētahi te nuinga o ngā kōrero. I rongo ake te kōrero o te mema o Te Tai Tokerau me tana kī mai, e kongakonga noa iho te moni kua tukuna atu ki a koutou, ā, ko tā te Pāti Māori, āe, tika tonu. Tērā, tērā. Ka rua, kua rongo ake te āhuatanga o te kōrero, ahakoa āhua kawa nei wētahi o ngā kōrero ki waku taringa, o te Rōpū Kākāriki me tā rātou kī, he mea whakawehewehe tēnei huarahi, Ko tau, ko tāku ko te kī atu, kei te tika tāna. Tērā wāhanga o tana kōrero. He mea whakawehewehe tēnei huarahi i a tātou. Ā, kua rongo ake te āhuatanga o te kōrero o te mema o Ikaroa Rāwhiti o te Hōnore Parekura Horomia me tana kī atu, kua noho pirau ētahi o ngā whare kua whakatakotohia hei, hei mea whakahoki ki a tātou, ko tāku ko te kī atu, kei te tika tāna. Kua rongo ake te āhuatanga o te kōrero o te Hōnore Shane Jones, tangata haere ki te kura o Tīpene, ko tāku ko te kī atu, ā, he painga anō rā o te tōrero a te Māori rā. He tika tonu tāna, ā, ko ia te mea mōhio ki tērā āhuatanga o te hītori o Te Tai Tokerau, ko wai au hei whakahē i tērā kōrero. Kua rongo ake te kōrero o te kākāriki me tana kī mai, ā, e pēnei ana, e pērā ana, e whakahē ana i te āhuatanga o tēnei kerēme. Ko tāku ko te tautoko ko tā Shane e kī nei, i tōna mutunga mai, I tōna mutunga mai, ko tā te iwi e whakatau, koia tērā. Ko tā te iwi e kī nei, koia tērā. Ko wai au o Te Waiariki, ā, me te pānga anō rā ki Te Tai Tokerau, engari o roto i a Te Arawa, ko wai a Te Arawa ki te whakahē i te kōrero a tētahi atu? Ē, kāore i te tika tērā āhuatanga. Nō reira, me mihi rā ki a koutou, kāre nui ngā kōrero, kei hoki tuarua, tuatoru ki ngā kōrero kua kōrerohia. Engari, kei kī mai koutou, e, kāore te Pāti Māori i te tautoko i te mea nei, ko tāku ki te kī atu ki a koutou, kei te tautoko, kei te tautoko, kei te tautoko. Ā, he paku mihi anō hoki hei whaiwhai haere i te wairua o ngā kōrero ki a koutou ngā mea i ārahina i tēnei kaupapa. Ā, kei te rangatira, Rally, tēnā koe. Ā, ka hoki ngā mahara ki te wā, pēnei i ēnei nā, ā, ki te, ki te mea whutupōro, ana, i a tātou e kōrero whutupōro ana, ā, te tangata e noho mai rā i tō taha, a Mook, tākaro ia mō Ngongotaha i Rotorua. Ahakoa tōna whakapapa ki a koutou, ā, ko tētahi wāhanga tōna ngākau kei au, kei Ngongotaha, kei Rotorua, kei Te Arawa. Nō reira, ka nui te mihi ki a koe, Mook, ko koe tērā i tū ki mua i te aroro o te tangata, ki reira, ā, ā, karo atu ai i ngā kōrero, ā, pei, pei atu ai i ngā uauatanga, ā, e mea uaua tērā ki te tū ki mua i te aroro o te marea, tō ake iwi ki te kī, anei, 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 ka mutu, ka rongo koe i te whiu o te kupu, ka rongo koe i te mamae, ā, ko au tētahi e mōhio ana ki tērā āhuatanga. Reira, kāti ake, e hoa mā, ko tā māu koutou ki tēnei rā nui whakaharahara, ko tā mātou, ko tā te whare, hāunga wētahi, engari ko te nuinga o te whare kei te kī atu, Ngāti Manuhiri, nō koutou tēnei rā, kia kaha, kia toi rā, arā nā, a ngā rā kei mua te araro. Ā, hei whakakōpani tāku kōrero. I te nuinga o te wā ka tae mai te manuhiri Māori nei ki roto i tēnei whare, ka haramai, ka rongo i ngā kōrero, engari, i te mutunga mai ka puta kāre he paku aha, kāre he, he kapu tī, āe, engari i tua atu o tērā, koia tērā. Nō reira, ko tāku i tēnei wā, ko te kī atu. Ko te kī atu. Kia tau, Suspend. tau ngā manaakitanga. Order, order. Hei te pai. I think I should suspend the House just for a minute while. The House is suspended.